Kuki Melatan Singna Leilon Vaiphei dagi Fakibadagi ngasi fauba mafam khangdana leiriba Naga micham taruk hat kharabra haibagi chingnaba wafam kaya thoraklei loinana michambo hostes oina fazanduna thambada famnaiba singi imung manung yaurabra haibagi wahangsu hangnarakli Thasi tarahumdoida Kuki Melatan Singna Naga micham taranipan fabagi manungda chahi anigi angang ama yauraga nupi taramathoi yauna punna miyoi taranithoi numit nini hostes oina faziluraba matung thadorakhibani adubo micham taranithoiga Faminakiba nupa taro ngasi fauba mafam khangdana leiri makhoi taro Kuki Melatan Singna towanba mafam amada pukhi haibagi wafam victim oiriba nupi singna fongdokpa leikrabani hariba miyoi taruk adu fangnaba security force na tibagi thabak ngasi fauba leptana chatharibani marag asida Naga micham taruk adu numit aduda Leilon Vaiphei Kuki village ke chief Lalboy yauna Kuki nupi singna farabatungda suspension of operation da leriba Kuki National Front PG cadre singna pukhibani haibagi wafam kayasu social media da chaithokna rakli loinana numit adumake numidangda Naga micham tarukadu KNFP na hatkre haina supalli adubu hiram asigi matangda hauzik fawbu yoina chapchaba report khangbangamdri Loinana lingak nasu Naga micham taruk fabada yauki hariba Leilon Vaiphei Kuki village ke chief Lalboy na chingba miyoi amata security force na fabasu leitri asigumba tanjasida Kuki NP Manipur gi maikai dige Naga micham amata faba leite haina sengdorakpa leiribani adubu Naga singi oinadi Kuki Melatan Singna ngasi fauba thadoraktriba micham taruk hatlamba yabagi chingnaba poknari loinana Hingna Tambiram Labasu Tadokpiu Natraga Laikidaba Oirabadi Asibak Chang Kusinabiu Haiduna Nagama di Tuan Bafurup Singna Apil Tauraduna Leptana Kongzang Changsinaribani Amarom Kuki Singna Naga micham taruk fazan kibagi counter oina Naga Singna su fazan kibat fazan duna thamliba Kuki Miyoi Taramari Kadaida Leiri Haiba Kangdri Makhoibusu thadoknaba Kuki Singna demand tauraduna khongjang sangsinbada natana national highway singda total shutdown chathabagi khongjang makha tana pung 9 amagasu sangdokpa leikrabani